Haino hai patimung patiukha kaijak bwrwi bai kaijak chwla manjak phika. Haino hai Champar PS khopjak Purbo Toksaya kami o. Chwlani mung wngkha Sukanto Debbarma, bini kami wngkha Togola. Bo wngkha DR police khlaiwi tongo. Tei bwrwi hinkhe Monimala Debbarma, tei bo wngkha Randi. Phiyaba bo wngkha Anganabadini khechari songwi tongjakmani. Phiyaba borok 2 bosor kakhapo borok Khowai town nogo thangwi bara rogo thangwi thwipo hinwi bo sai khwnarikha. Tai Sukanto Debbarma bihik bwsa tongo tei bini bwsala masa, phiyaba bihik bai bo tabuk kaklaijak. Phiya tamo khe kaklaikha hinwi swngmani, phiyaba saimankha swrai swrai khe agi waisa bo manjakha po hinwi. Phiyaba aphuru manjagwino gonogol bwsa bwtwino naikolya, bihikno naikolya hinwi saimankha, tei aboni yagulo borok kaklaimani 2 year wngwi tongkha hinwi. Phiyaba tabuk hinkhe Monimala bai tongwi tongmani koktwma. Phiyaba tongwi tongmani jorao bui thangwi bongni o kamini bororok borokno romwi tonikha. Erpore borokno horo tei Champar PS ni police borokno thangwi tisai naharikha hinwi koktwma saimankha taksa joratwi. Phiyaba phungo Sukantono swnghor phuru Sukanto saka, "Kunu wngliya, ani guardian rok bai tei police bo thangwi naikha, police bo thangkha," hinwi sai khwnarikha koktwma o. Phiyaba aboni bisingtwino tongmung chaya, tongmung sitra, o tongmungrok tabuk phano se yakar laiya wngwi tongo. Khoroksa aini borok twtwi se tini aini ungkologo bo kwlaiwi hai khe tongo. Phiyaba tamni bagwi hai khe wngkha, chakri bo khai tongo hwnkhe. Tai bwrwi bo to chakri khai tongo hwnkhe, bo wngkha bwsa kwnwini buma. Phiyaba norokno mo mangpili puilani simi paithak jora nai tongdi, norok bujiwano saboni tatal, saboni kubui, phiyaba oro kwnwino tatal, oro kwnwino kubui hinwi manya o koktwma o. Bongni kok yang ya khe yang, yang ya khe yang swngjak phuru borok hai khe sao. Norok nai tongdi o mangpili no. Bureau Report, Chini Kok TV. Para boro nini? Ani Togla o. Tang hin bai phaimani nong oro? Ang khe bono ani thokai ta sari phiya. Thokai ni kunu kok ya, ang girja khai tongmani 9ta 10ta o ano call khaikha, ani girja pai khe nwng boro hinwi saoka. Nwng ani number siniya da? Hinwi sawi akonwi khe, o, hwnkhe ang bologo se hinwi sao, hwnkhe bologo hwnkhe ang girja pai hwnkhe 2ta 2:30ta o, hwnkhe khe ang kola bagani hoite nono kwlangano hinwi ano sajak ta. Hwnkhe ang twi phaimani. Hwnkhe ang kisa lei thangkha, hwnkhe bono kola bagano no ang o thaipung tola o bono ang twi phaimani. Hwnkhe ang se phaiya akonwi o jaga lama kisa. Tini da? Tini. Koiton jora bono twi phaina? Ang bono tukha iko 3ta 4ta baji tongo. 3ta 4ta? 3ta 4ta o bo single se ang oro nugo bono ang yang twi phaiye, yang thangya da? 4:30ta se bono. Ang 3ta o, 3:30 o, 3:45 o, ang o yang ni khai tola se oro phaisini khai yang twi khe phaiye, yang twi khe Champar thango ang. Ang aphuru, o, je bwrwino borok nuk saiman, o je bupra kwrwi da, kalbar kaisa kwrwi da, o kalbar bupra malaio, je kwisa phaiman bupra. Ano a jaga o khai musu jora phaidi hinwi ang bo bike chalok phaima ba. Hwnkhe wngkha liya, hwnkhe time rijago musu musugo. Hwnkhe khe nini bihik to tong? Tongo. Hwnkhe nwng nini bihik tong hwnkhe nwng bahai khe kubuni bwrwi, alka bwrwi bai tongna naisa? Ang nainani, tongnani bagwi wngkok maya, hwnkhe bo bai khe ang swkang phano sinijak. Hwnkhe mohai iko khaiwi, hwnkhe kisa toni phaikha de, gari maya, bologo thangmani, hwnkhe ang iko bono saka, hwnkhe 2:30 3ta baji wano, 2ta 2:30 baji wano, hwnkhe kola bagano to chini kaisa church tongo, aro hoite iko khai nono tunano hinwi phaimani. Hwnkhe oro se single se bono malai hwnkhe nwng buphuru khe bono tonwi rikha sa? Hwnkhe ang bono hoito no Kola Bagan hoito no bono twi phaikha. Hwnkhe nwng boro khe bono ongkhorwi rikha? Ikon direct nogo twi phaikha. Hwnkhe aphuru hwnkhe bono aro se nukbwla sa? Hwnkhe abo ang tei tam sasinai ang bono. 3tani time o to bono aro se nugo hwnkhe. 4:30 se dukan noi puro. Twi ya konwi. Hwnkhe 4:30 khai, acha thik ase. Nwng 4:30 o nwng boro bo jaga thangkha taisa phirogwi je nwng bo oro nono nukmani pore bo. Ang da, ang norok bai malaiya da. Hwnkhe nogo phaiwi dukano thangkha. Hwnkhe dukano bui bai cha nwnglai kuwai nwng chalai tongo. Hwnkhe mo call khaio. Bo phungo bo sao 2:30 o phainai hinwi Kola Bagano. Hwnkhe ang bono kisa naising bukha. Hwnkhe bo nwng phailiya da? Hwnkhe ang phaimaliya. Tamni bagwi phaimaliya da hinwi swng abo? Bo phaina kok. Hade hamjago hinja sanano? Chwng agi wano ling dong. Hamjago? Agini simi hamjak tongo? 2 bosor se lai tongkha. 3 bosor lai tongkha? 2 bosor. 2 bosor. Hamjak lai phano thulaijak chalaijak na bwla. Or nogorok do phai thwi thangwi bo? He basa o se. Bini bara tongo? Chuti maya hinwi. Bo tam khlai? Assam Rifle khaio. Assam Rifle. Ana tin sao. Agi Assam Rifle khaio, tam tak tam khai nwng? Ang da? Agi Assam Rifle khaimani, Assam Rifle yakarwi ang police o phai. Asuk de kon, asuk de, asuk sa de. Ta khai tam khai? TB police. Bo PS o tong. Ang iko DR o tongo. Ha? DR o tongo. DR. Hwnkhe DR ta bo camp o tong nwng? Headquarter. Headquarter phano Agartala headquarter bo jaga na? Dolabil. Dolabil headquarter o? Khowai. Acha. Aro wngkha sono sinale nang. Aro ni tabuk Dolabil ni je tabuk je tongnai district major sabo? Major, district major. Modon. Tei aro ni tabuk ACDR sabo? Jagadish. Hwnkhe nwng aro no hoite da nwng phai? Ang khai nokni hoite o phaimani, suti twi phaimani, Christmas khainani bagwi phaimani. Hwnkhe suti tutwi nwng tabuk bwrwi malai khe ta? Hwnkhe nwng nini bihik tongna bwlasa? Tongo. Hwnkhe nini bihik tongtwi twiba nwng bahai khe tei khoroksa bwrwi bai nwng ahai khe tongna muchung ba? Nini bihik le goro gosi? Gosiya. Bo bai je tongnani chanani hinwi nwng tong tongmani rok saida man abo? Maya. Hwnkhe nwng bahai khe mano, eko kok sawi khwnaka. Acha to. Kok sa mo hai mwtwi. Nini bihik no phone khlai di. Hingke khe nini bihik no phone khlai tabuk. Ang bihik no bo ma sono bo sai phaikha. Bwrwi malaina hinwi? Malaina hinwi sai phaiya. Hingke kaisa borok mo hai mwtwi mwtwi wng tongkha. Hingke bono kiya tondi phaigana hinwi ang phaimani. Hingke tondi din sauni masong? Thangdi, tondi ridi. Do kaisa osubida wng tongkha hingke tondi ridi. Do acha. Nini bihik no kiya call khlai le nang? Do, nini bihik no call khlai di tabuk. Meno je mo hai khe kaisa kormochari nwng khlai tongo. Je tabuk nwng mo hai khe department ni tongwi nwng department no nosto khlai tongmani. Je nwng tabuk alka bihik tongtwtwi se nwng alka bwrwi bai nwng mo hai khe tongnani lama naiwi nwng oro tini manjago. Hinkhe nini department nongni mwkhang bo bahai wngna. Tabuk aro hinkhe nwng tabuk khoroksa DR police nwng mo hai khe wng tongo hinkhe police ni mwkhang bo bahai wngkhna. Nini bagwi kwbangma police mwkhang khamnai. Do. Hinkhe nwng khoroksa police, nwng kaisa buino sikari tongnai, nwng kaisa buino ain phunugwi tongnai, nwng aini borok se. Nwng aini borok se mo hai wng tongkha hinkhe public kwbangma borok cherai wngthu, okra wngthu, tei baki borokno bahai khe phwrwngnai. Nwng abo sala kaisa kok. Sadi. Kok khai, kok khai mo haino. Karon hinkhe somaj no nainai hinkhe police. Police. Somaj no nainai police. Karon kaisa police borok mo hai samung sitra khai tong hinkhe kaisa borok samung sitra khai bono se sutrui akon tunani. Aro kaisa tei kaisa police ni mo hai mwtwi khai tong khe abo chaya bo. Hingke nwng tini chaya saimano khe bahai khe o lama o him? Aboni khai kaisa tongo. Bo bahai tong? Mo hai, ang mo hai mwtwi khaimani kok go phaimani ya. Law o tamo tamo tong nwng law, norok to law khaikya. Tini o law ni phataro nwng tamoni bagwi mo hai samung himwi tong? Abo se swngo nono. Himmani khe ang mo o phataro phaimani ya. Karon hingke nwng to bihik, nwng to thani sabo bihik tongtwtwi se nwng tei alka bwrwi bai hamjagwi tongo. Hingke norok agi ni siming tongo, bara rogo thang thuyo, Khowai tamo nogo bara o thang thuyo, ba kwbangma jaga norok thang thulaio. Hingke norok mo hai khe bahai khe nwng buini bihik no ba bo to bwsai kwrwi tak randi. He? Nwng bono rang bai da tong, naki ba tang bai tong? Ang bo bai rang bai tongo, mo hai tongo, aboni kunu kok ya. He? Kaisa borok help sankha hwnkhe help rinani. Mane bo sao, mane nono help sankha ani bwsai kwrwi, ang nangwi tongo chwla, ang bai thupai di hinwi nono help naio. Chwla ang bai thupai di, amoni. Hwnkhe tei bo bono hai help. He karon hinkhe help kwbangma help tongo phiya. Help ba kwbangma no tongo. Karon hinkhe ani tini yango thanani mohai twi kwrwi kha, ang kisa help sano. Hinkhe o je tini thangmani. Acha, nwng sara tai help khaimani kwrwi da, gari gura je choli tongo. A somoyo. Hinkhe nono tamni bagwi sar khna bo? Ang bai swkang bareno bo sini laijak. Do, acha, kon thangde asuk di, aro asuk di. Sini ui akonwi nama nahari kok sawi akonwi bono. Swkang sal swkango bo no nini kaisa gothona nukha o je Tulasikhol lama o PSR bai manjago hwnwi. Aphuru khna saoka. Hwnkhe tini teisa haino hai police department ni bas manjak saoka, nono khna saoka. Hwnkhe kai, abo hai koi bar rok le wngnani, abo hai rok se swngo. Tini hwnkhe ang phungo phaikhe do. Hwnkhe ani bwsajwk thangmani jaga ani chamai song parani phaio. Wngkoni bajar laiwi Belphangni. Belphangni phaio. Hwnkhe bo ano call khaikha. Hwnkhe nwng bo jaga, hwnkhe ang ta bolok gana him tongo hinwi sakha ta. Hwnkhe nwngkha boro ba, hwnkhe ang nogo ta, hwnkhe chuti da nahaja, hwnkhe hinwi sao. Hwnkhe, o, hwnkhe nini bwsai to tong? Ha? Nini bwsai tong? Kwrwi. Kwrwi. Sadi. Hwnkhe, acha nwng 2ta theke 2:30 jora naisingwi tongde kola bagano. Ang thangano hinwi nogo hinwi sao. Hwnkhe kaisa sipai khai tongo, hwnkhe lachima singcha, ang nok kiching uchi pa nok bai da nwng tong ba, hamjak lai khe tam nok, hamjak lai si tong khe tam nok hamya hinwi nwng ano tichok ya. Hwnkhe nwng ano hamjakma kwrwi, hamjago thik no ani lachimung tongo, ani bwsa bo mangnwi tongo, nok asta bui naina chukya, uai nok hai kiching miching hinwi sakha ba bo. Hwnkhe, do acha nwng ulo phano da ano twlangya hinwi sao, hwnkhe ulo khai to twlangnai, jodi nini hamjakma bai ani hamjakma bwswk jora twi tong, bwkha buji sugwi twlangnai tei ulo ang to antaji khe ani bito chwla daya hinwi sakha. Nwng khe bono emne nwng bwkha buji suk twlangnai hinwi saphuru, nwng bono bwsai o bihik tongo hinwi saida man? Bini bihik bai bo difference wngjak hinwi sakha. Bo chuti thangjago, bini bihik TB police bai derawi bwsala rithani danger wnglaiwi doctor ni phailai pua dino ta. Hwnkhe nwng bono hamjagwi tongo thik ase, hamjago hwnkhe kaijani bagwi hamjakya hwnkhe nwng bo bai tamni bagwi thu? 3 bosor choli tongo, mohai choli tongo ang bo bai. Nwng bo bai hamjagwi tongo hwnkha kai, mane kaijani bagwi hamjaya hwnkha kai, nwng bo bai bara rogo thangwi se thui chai tongo hwnkhe. Ani chini bara rogo bo gari maya rok mohai moti hwnkhe chini basa pi songa rok bo thang thuio. Tongo, yang Tulasikhoni gari maya hinwi. Hingkha kai tok phano ang bo bai, ang thikno borok munusu mohai muting tong phano, ang bo bai kaijana hinwi ang kuno kok ri maya. Hingkha kai clear kok. Thuma khe ten thuba? Ang bo bai thuya. Thu thuka nwng bai? Ang bo bai thuya. Abo iko thaching ni sasuk thana ta babo. Ni thu thuka, short ka simi sadi. Bo bai, bo bai ang kuno koi barok thukana nwng ko bo nwng bai? Semano 3 mas tong lai kha. 3 mas no thuka? Ani bwsa bwtwi joto sai mano. Mane bono ang gunda pharsi kata belai kok bo gorom gorom sob somoi no. Mo thuya hwnkhe? Nwng bo, mane nwng bo bai thuya rok hwnkhe no bo gunda sabo no. Thoban thuya bang gunda sata. Bini kok si gorom gorom agin hoite no. Ang sai tongo. Ani bwsarok sakai sajak tei jat thongaro ang bai tong tei no bini bihik no call khai bini aphuru bihik salni satam kai nogo thangkha. Bo oro nogo phaida nwng bai thupaikha? Oro khe thuya kho? Bara o? Ang tuya. Bara o thuta? Hwnkhe bara o khe norok 3 mas je tonglaimani thuo cha wngwi tonglaio. Ho bosor ani bara o bono, ani bara o bo sogwiya. Pisong bara pho. Pisongni aro bo thangwi thuio. Nwng kha bro thu thuka bo bai? Ang bo bai thuya. Nini bo kha thuwi sai tongo. Thuwi sai tongo, tang thuya sai tongla. Ang bo bai thuya ko, songom kun khaya ko ang bo bai. Thu, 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 thu. Ang bo bai thuya ko. Thu, thu. Bo phone khaikha hwnkhe thangwi no ma thuja. Oh. Oro thani hwnkhe mo je ma Mane chuki alaka alaka thulai puila phuru. Bo bai ang kunu horo kai, horo kai bodi khaina ha sala. Chini room alada dong, pisong room alada, pisong room kaisa bak marita. Norok no? Norok thangkha hwnkhe? Oh, hwnkhe o room kaisa bo norok kwnwi ta? Bo bo no hwn saka. Rokoi tongphuru no Ang bai kok, ang bai rokoi tongjang bihik no call khai, bihik thangjak aphuru. Kok sai tongo ani bihik bai bini aphuru bo. Tabo nwng bono thona rok bo. Nini bwrwi la, hwnkha ani gana ta ani bwrwi. Hwnkhe nwng khai tabuk bo bai kaijaknani muchung sakha de. Bo si naisingwi tono hwnkha. Oh. Bui bai tei kunu tang di ta kaijak di hwna. Oh. Ang da nono sa. Hwnkha pisong saka. Mo no sai rok le borok kisa sot si do. Nono sai tong na le.